Hai मैम B2 Entertainment Channel asibu nungsibidana video asibu yengba changbireba मैम bu ahanba maktada taramna okchari ado मैम ngasi gi video se koi sangita chungkham yekpagi video ne ado sigi video se koi episode naira kanda weekly gi oina video amom upload tawjarake Wednesday khudingi video amom upload tawjarakani ado मैम sidai sida ngasi gi video sida yawribse koi sangita chungkham yekpagi video ne ado sangita chungkham ye bisumaina ado madongi photo singi aningba laita gadi sigi video sida comment tawbiramo duga adomna tawbiramiba comment do koi coming Wednesday hatare Wednesday numit laiba Wednesday sigi koi nungthil gi pung 12 taba matamda adomna tawbiramiba comment duna like khwaidigi yamna phangba haibadu oitaragadi adongi photo ama mathangi episode ta koina winner oina select tawrakanda adongi painting ama sungsoi soidana tawjarake do yawbiningba leiragadi akoi sigi video sida comment tawbiramo aduga mathangi video da sodum changnaina dum kaino tawjar upload tawjarake Wednesday khudingi video ama upload tawjarakani ramanga sigi oina di sangita chungkham yekpai video se yengminase Halme nangna nungsiba basantagiya sangbasida nungum le thamoi senya sidi ha isel nai halle tirang nang khang halle nangna nungsiba basantagiya sangbasida nungum le thamoi senya sidi ha isel nai halle pirang na ngairam raba nangna satlaba aibu khanglam loi thamoi se nungsiba nang Bana lay ama tay thok senam de pirang do khang de kari hai ge devno hai pham khang da kumbang na sintarak li ngam de pirang ho basant giya sanglat pasira like a thamoi kai hanjil lu like a pirang tai hanjil puram khong oh ding sing like a thamoi kai hanjil lu like a pirang tai hanjil puram khong sana koi ning pu bi mo mon pe no ki ma su ku rang pa sana koi ning pu bi mo mon pe no ki ma su ku rang pa ngai ram ra ba nang na satla ba ai bu khang lam loi tham nung si ba nang gi
lay ama tay thok senamre tirangdo khanghalle nang nanungsiba basantagya sangbasira nungum le thamoy se ngasidi ho isel nai halle tirang na khangbe kari hai gedeno hai tham khanga fumbang na sinkaragli lingam da tirang ho basantagya sanglak pasida